Hai manjau kaisini tiprasa beroi wansarno Agartala bara tongoinai bo bini halmani a jorawono police rok bono thangi romaika a brini kami hingkake ambasa hani khnawo nornai di go video bo police rok bai romjangmani police kwbangma thanginai bono pura direct am hayungoi tonglai phuru romaika wansarno bo phalai tongmani jorawo nornai ni video bo o brinyo sabu sinibai nai di ko bin makhang tamse asuk am hai rok sana nang income phan se khaijai memle am hai tomong hai rok tongoi nei sama sai tesa kaham samong rok pon tangai sai memla tam sam hai rok ngula nang am ga asuk mung sitrang na jat am hai rok nai norok video obrini sabsini banya dine biang ambasani da to aro ang video mama jakong ke ambasani ne khnawo কারণ দুজনে ভিডিও করবে বল গো এখন থেকে না ঘটনাটা এটা অনেক দিন ধরে চলতেছে হের বন্ধুর লগে লাইন মারতো হের বন্ধুর লগে এরপরে হের লগে